Tere, te olete jõudnud Pärnu Jaagupi kirikusse. Pärnu Jaagupi kogudus tähistab järgmisel nädalavahetusel Jaagupi päeval 696. koguduse esmamainimise aastapäeva. Aga see kirik muidugi praegu, kus me oleme, on natukene noorem. Pärnu Jaagupi kiriku peal on ehituse daatumid 1531 kuni 1534. Ja see on juba selline reformatsiooni aeg, aga ajaloolased on seda kirikut uurinud ja seda arhitektuuri ja nad arvavad, et see võib olla natukene vanem siiski, kui need numbrid seal seina peal on, sest et arhitektuuriliselt see on ehitatud ikkagi katoliku kirikuks. Et nagu see, et on juba reformatsioon ja samal ajal ehitatakse nii suur katoliku kirik, et need omavahel ei taha hästi kokku minna, et ilmselt ta natukene vanem on, aga ühtegi originaaldokumenti kiriku ehitamise ajast säilinud ei ole. Ja need aastanumbrid nagu on mingil ajal kuskilt kerkinud dokumentidesse ja niimoodi neid siis on kogu aeg siis edasi antud ja vist isegi nõukogude ajal on pandud siis see silt, et 1531 kuni 34 on see kiriku ehitamise aeg. Kirik on pühendatud apostel Jaakobusele, Jeesuse ühe lähematest jüngritest. Ja tänapäeval on apostel Jaakobus muidugi tuntud selle poolest, et on palverändurite kaitsepühak. Ja meie siin koguduses ka oleme väga haaratud sellest palverännu ideest ja meil on sellel suvel siis juba 11. kord, kui just Jaagupi päeva lähistel palverändurid kogunevad siia Pärnu Jaagupisse palverännu kirikusse. Me teeme palverännaku, et siia jõuda ja tähistame siis ka seda palverännu teemat siin selles kirikus väga pidulikult. Ajaloolised kunstiväärtused, mis meil siin kirikus on. Et noh, altar on selline klassitsistlik, ümber kindlasti tehtud, üleval on daatum 1793, et ilmselt siis oli see selline mood, et need vanad altarid võeti maha ja tehti selline, nagu tollel ajal moes oli. Seal altari taga on üks aken ka, nii et selle suure altariga on see aken muidugi kinni pandud, et see valgus sealt ei tule enam kirikusaali. Altari maal on aastast 1901 ja selle on maalinud Ants Laikma. Ants Laikma sünnikodu on siin lähedal Vigalas ja no, eks ta siin kandis liikus, et selle kohta on üks legend ka, me ei tea, see on nagu selline külafolkloor, et see praegune maal on Toomkiriku maalikoopia, Gebhardi maalitud koopia, Gebhardi originaalist maalitud Laikma koopia, aga legend oli selline, et Laikma tegi ka kohalikule koguduse nõukogule ühe kavandi, kus Jeesus läheb läbi viljapullu oma jüngritega, aga et nõukogule see ei sobinud ja siis ta nagu võttis siis toomkiriku maali ja see peaks ju teile siis tõesti sobima. Ja noh, teine lugu, mida me selle toomkirikuga seoses räägime seda, et Urmas Viilma teenis siin koopia ees 10 aastat ja nüüd teenib ta siis originaali ees, et need on meie altari maalilood. Ja muidugi see maal on ka kannatada saanud, et kas oli 95 aastavahetusel kiriku uks oli jäänud lahti ja vandaalid tulid siia sisse ja nimetasid ennast ikkagi satanistideks ja natukene lammutasid siin, aga keegi oli roninud altarisse ja see maal oli nagu katki lõigatud täiesti. Nii et seda on siis parandatud ja taastatud, et seal on need
lõikejäljed peal natukene näha. Aga jah, nii ta on. Ja muidugi väga ime ilus kantsel on meil. Ja see kantsel on nüüd tõesti kõige vanem, mis meil siin kirikus on, et see on 1660, umbes sellest ajast. Ja selle on nikerdanud puunikerdajad hiile. Et kui praegu on Akkermanni see aasta ja Akkermann on väga kuulus, siis hiile töökotta tuli Akkermann ikkagi õpipoisiks, nii et hiile oli enne kui Akkermann. Ja noh, ta on nagu sellise klassikalise kompositsiooniga, et on evangelistid ja ülestõusnud Kristus võitja on seal üleval, aga mis siit on nagu puudu, ma olen näinud nagu sellist kompositsiooni, kus Mooses käsulaudadega on all, eks ju, ja siis tulevad evangelistid ja ülestõusnud Kristus, aga meil on siin selline üsna robustne post, et mulle tundub, et see alumine tugipost ja see tiileaegne kantsel, et need on erinevatest ajastutest, et me ei tea, kas see Mooses on siin olnud käsulaudadega. Aga tore oleks seda kujutada niimoodi sellises kompositsioonis. Ja noh, seal seina peal on need mõisnike vapid, aga seal on veel üks vapp. Ja see on siis meie koguduse vapp, mis on nüüd küll tänapäeval Herodese poolt nagu kujundatud see heraldika kunstnik, kes meil on. Ja seal peal on siis kolm kamkarpi, ehk siis kamkarp ka kui Jaakobuse ja palverännu sümbol. Ja koguduse lipp on ka. Kiriku ehitamise lugu. Ikka kirikute püstitamise ja tegemise juurde käivad legendid. Ja tihti need legendid on üsna sarnased või sellise sarnase süseega. Ja Jaagupi kiriku ehitamise legend on ikka see lugu, et taheti ehitada kirikut. Meil on siin lähedal üks Lubjamägi, et sinna Lubjamäele. Ja töömehed ikka ehitasid seda ja ööseti see kukkus jälle kokku. Ja prooviti jälle ehitada. Ja jälle see kuidagi kukkus kokku ja siis vaadati, et see asi ei ole ikka õige, et paneme need juba ehituses olnud need kivid härgade vankri peale ja las need härjad siis lähevad. Ja need härjad kõndisid nagu siis selle koha peale, kus me praegu oleme ja jäid siia kinni võsasse. Aga kirikuehitajad siis otsustasid, et olgu, et kui need härjad tulid nende kividega siia, siis proovime, kas see kirik jääb siia püsima. Ja hakkasid seda kirikut ehitama ja kiriku müürid jäid püsti, nii et see on selline ehituse ja kiriku loomise legend siin paigas, mis on levinud. Ja meil on siin kirikus olnud ka üks reliikvia. Sellised päris, ma olen lugenud Jaan Jungi kirjutatud ühte ajalooraamatut ühes antiigi poes, ma lihtsalt lappasin seda. Ja tema ju kirjutas seda 1800 midagi. Ja ta kirjutas, et Pärnu Jaagupi kirikus on Türgi neitsi küljeluu. Me ei tea seda Türgi neitsi lugu. Sellest ei ole midagi säilinud, aga see, et meil oli see reliik ja Türgi neitsi külje luu, see pidi olema siis veel alles reformatsiooni ajal. Et ta kirjeldab seda ja ütleb, et see vist on nagu mingi vaala luu, et on selline pikk ja sile ja rohkem me sellest ei tea, kus see külje luu siis sai, mis temast on saanud ja kes see Türgi neitsi oli. Aga et see on selles mõttes põnev, et tõesti sügaval luuterlikul ajal ju 1800, et Jung kirjeldab nagu seda Türgi neitsi küljeluud, mida ta nagu oleks näinud. Aga jah, et nüüd viimaste aegadega on see kahjuks ikkagi kaduma läinud.
Mõned sõnad veel kiriku interjöörist. Et kirikus on meil ka orel koori peal, ligi 120 aastat vana ja mängib. Igal pühapäeval me kasutame seda teenistusel liturgias. Kirikus on väga tore pingistik ja pingistiku motiiviks, kaunistusmotiiviks on liilja iga pingi otsa peal. Ja meil on kolm ilusat suurt lühtrit, mis siis kirikut valgustavad. Natukene kogudust teeninud vaimulikest. Et meil on ajaloost siin teada päris pikalt vaimulike nimekiri on seal seina peal kirikus sellisel tahvlikesel, aga mõned õpetajad siis viimastest sajanditest on jäänud nagu kogudusele südamesse oma aktiivse tegevusega, et pastor Schultz oli siin sajandivahetusel 1800 lõpus, 1900 alguses ja tema oli selline eesrindlik kirikuõpetaja, kes käis ka ringi, reisis Euroopas ja tõi kaasa sellise idee, et siia kanti oleks vaja teha üks nõrga mõistuslike laste kool, et neid tuua taludest välja, neid lapsi õpetada ja arendada, nii et siia koguduse Sutlepa maadele loodi siis naini kodu. Need lapsed elasid seal koos, neid õpetati, nendel olid oma põllumaad, natukene nad tegid seal omale peenraid ja olid mõned loomad, nii et need lapsed elasid koos, õppisid ja arenesid siis nagu kodust väljas natukene teises keskkonnas. Ja see naini kool ja sellest välja kasvanud selline nagu puuetega inimeste mingisugune kodu, siis see kestis kuni isegi nõukogude ajani, et see läks, pandi kinni kas 52 või, et saadeti siis need viimased elanikud, kes seal olid nagu teistesse hooldekodudesse laiali, aga et see oli selline uuenduslik. Ja nõukogu, kui tuli nagu teine maailmasõda ja pärast teist maailmasõda tuli kogudus teenima vennaste koguduse vend Ernst Rosenstein. Kogudus võttis ta omaks, tuli noor mees ja ta jäi siia terveks nõukogude ajaks koguduse õpetajaks, nii et seda kirikut ei ole nõukogude ajal kinni pandud. Siin on alati olnud jumala teenistused, siin ei ole olnud viljaladu ega korvpallisaal, vaid kogudus on olnud avatud kogu aeg järjepidevalt kogudusena. Ja Ernst oma abikaasa Liisaga siis olid need, kes seda kõike siin hoidsid korras ja tegid need väikesed remondid, niitsid heinad ja toimetasid siin. Ja Ernsti juurde tuligi siia noore inimesena, 20-aastasena Urmas Viilma oma esimesed tuleristsed sai ta siin Pärnu-Jaagupi kirikus ja teenis siin kuni 2004. aastani. Et, ja temast on nüüd saanud siis peapiskop. Et, ja praegu on meil teenimas naisvaimulikud. Hooldaja õpetaja on Kristiina Jõgi ja diakon Jane Vain. Kui me rääkisime koguduse vaimulikest, siis koguduse kantsli peale on kirjutatud heebrea kirjast. Pidage meeles oma õpetajaid ja võtke eeskujuks nende usk.